Ini kita akan jawab 3 soalan. Ada 3 soalan. Bagus juga kalau Ustaz jawab apa yang Ustaz terima melalui WhatsApp dulu. Selain kita menunggu kalau ada tambahan pertanyaan melalui Facebook. Pertanyaan yang Ustaz terima melalui WhatsApp. Ustaz, adakah surah Al-Baqarah perlu dibaca sehingga habis surah pada satu masa atau boleh baca berterusan setiap hari beberapa muka surat yang mampu, kemudian keesokan sambung sampai habis surah dan ulang berterusan? Pertanyaan ini ada kaitannya karena soalannya panjang. Yang ditanya sebelum ini, Ustaz ada kata dan baca sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, la taj'alu buyutakum qubura, innal baita tuqra'u fihi suratul baqarah, la yadkhuluhu syaitan. Jangan kamu biarkan rumahmu sunyi senyap seperti kuburan. Rumah yang dibaca di dalamnya surat Al-Baqarah, syaitan tak boleh masuk. Lalu muncul pertanyaan, apakah peranan surat Al-Baqarah sebagai penyebab syaitan tak masuk itu perlu dibaca sampai habiskah sekali baca? Atau boleh kita baca sedikit demi sedikit? Mungkin khatam dalam 3 hari atau 4 hari atau dalam seminggu. Tapi berterus-terusan. Dah khatam seminggu, maklum surat Al-Baqarah adalah surah yang paling panjang dalam Al-Quran, sampai 286 ayat. 286 ayat. Kalau kita baca umpamanya 100 ayat seminggu, 100 ayat sehari pun memerlukan 3 hari lebih kurang. Kalau 50 ayat pun memerlukan lebih kurang seminggu atau 6 hari. Jawabannya, boleh baca sedikit-sedikit. 50 ayat hari ini, esok lagi 50 ayat. Walaupun sampai seminggu. Pokoknya baca surat Al-Baqarah. Dan ini disebut oleh Nabi di dalam hadis sahih. Peranan surat Al-Baqarah bila dibaca di rumah, syaitan tak boleh masuk. Orang tak boleh sihir kita. Polong, tuju, penanggal, santau tak boleh masuk. Itu jawaban daripada Ustaz. Dia sama dengan sabda Nabi. Dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, siapa membaca surat Al-Kahfi pada hari Jumaat, maka Allah akan jadikan nur antara dia hingga ke Kaabah. Apakah mesti sekali hadap, Ustaz? Tidak. Seperti Ustaz semalam, hari Jumaat. Hari Khamis 2 hari yang lalu, malamnya, Ustaz hanya mampu baca 27 ayat saja. Keesokan harinya tambah lagi. 11 setelah subuh. Kemudian datang awal sedikit untuk salat Jumaat. Lalu khatam surat Al-Kahfi. Sebab hari dalam Islam, dia bermula daripada terbenamnya matahari hari sebelum sampai sebelum waktu maghrib pada hari Jumaat. Itu namanya hari Jumaat. Boleh baca sedikit-sedikit. Okey.
Pertanyaan berikutnya. Pertanyaan berikutnya. Okey. Ada yang tanya, Pak Ustaz, okey, tak apa. Yang berkenaan minta supaya soalannya ini tidak dijawab melalui Facebook. Dan Ustaz sudah jawab secara personal kepada orang berkenaan. Nah, sekarang kita berbalik kepada pertanyaan dalam Facebook. Alhamdulillah, ada 5 pertanyaan. Pak Ustaz, amalan tahlil bacaan Yasin untuk arwah bukan datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apakah cara yang terbaik dilakukan untuk menggantikannya, untuk menggantikan budaya yang telah lama dilakukan? Apakah badil? Apakah alternatif? Apakah solusi? Kalau itu bukan amalan Nabi, apakah solusi? Hadirin dan hadirat, tahlilan, yasinan yang kita lakukan adalah semata-mata dengan tujuan untuk membantu orang yang sudah meninggal dunia. Cara itu tidak dilakukan oleh Nabi. Lalu pertanyaannya, macam mana cara kita untuk membantu orang yang sudah meninggal dunia kalau itu tak boleh? Jawabannya senang saja. Tahun 90 dulu, Ustaz ada buat satu tajuk dalam bentuk kaset. Cara menolong orang yang sudah mati. Pertama sekali, doa. Datang dari Nabi. Kita suruh berdoa untuk orang yang sudah mati. Kalau dia seorang anak, perbanyakkan amal saleh. Sebab amal saleh yang dilakukan oleh anak, sedekahnya, wakafnya, infaknya, salatnya, puasanya, automatically juga diterima oleh ibu bapaknya yang sudah meninggal dunia. Banyak-banyak ketika di dunia dulu bersedekah. Banyak-banyak dulu ketika di dunia sebarkan ilmu. Sebab Nabi bersabda, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhum illa min salas." Bila mati anak cucu Adam, semuanya terputus kecuali 3, sedekah jariahnya. Ilmu yang dapat diambil manfaat, yang dia sebarkan selama ini, atau yang dia tulis. Orang hidup masih baca, terus dia akan menerima ganjarannya di dalam kubur. Dan yang ketiga, anak saleh yang mendoakannya. Terus saja mengalir. Kalau orang tersebut berpuasa, maaf, tidak berpuasa, bayarkan fidyahnya. Kalau itu puasa Ramadan. Kalau dia puasa nazar, gantikan puasanya. Semuanya ada dalil dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi budaya orang kita tahlil, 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 tahlil. Ustaz tidak katakan pasti tidak sampai. Amal kita saja belum tentu diterima oleh Allah, apalagi amal untuk kita hadiahkan pada orang lain. Mungkin sampai, mungkin tidak. Itu cara mengatasinya.
Sebabnya ustaz suka bila ada kematian, panggil seorang ustaz, bukan untuk tahlilan. Beri sedikit tazkirah di hadapan anak cucu yang meninggal dunia. Beritahu cara yang paling tepat menolong orang yang telah meninggal dunia, opahmu, atukmu, ayahmu, ibumu, kamu sebagai anak atau cucu, banyak-banyak beramal saleh. Sebab Nabi bersabda, "Inna waladahu min sa'yih." Sesungguhnya anakmu adalah usaha kamu. Apa saja amal saleh yang anak-anak buat, automatically mak bapak dalam kubur akan dapat ganjarannya. Itu cara yang tepat untuk menolong ibu bapa. Selain doa. Okey, masih lagi orang yang sama. Soalan yang kedua, apakah hukum seseorang Islam membaling atau mencampakkan Al-Quran karena sedang marah? Al-Quran adalah kalamullah. Al-Quran adalah wahyu Allah yang hari ini dibukukan dalam bentuk mushaf. Sebabnya orang tua-tua kita mengajar, kalau dulu kecil-kecil, nak pergi mengaji dijunjung karena tingginya kedudukan Al-Quran. Atau dibawa letakkan di dada, tempat yang terhormat. Tapi apabila sampai dicampak, walaupun sedang marah, maknanya itu satu penghinaan terhadap Al-Quran. Segera tobat pada Allah. Perbuatan itu mengandung makna penghinaan terhadap Al-Quran. Walaupun sedang marah, segera tobat, tak ada masalah. Yang kedua, Pak Ustaz, jika seseorang berzikir dengan dua kalimah yang ringan tadi itu, walaupun amalannya biasa-biasa saja, dapat memberatkan timbangan di akhirat. Begitukah kefahamannya, Pak Ustaz? Iya, Nabi yang sebut. Cuma ditanya, orang tersebut amalnya biasa-biasa saja. Kalau maksudnya amalnya biasa-biasa saja, salat tak tinggal tentunya. Puasa dedah tutup aurat di khalayak ramai. Ihsan pada mak bapak itu biasa-biasa. Di samping itu, dia bukanlah orang yang rajin buat salat sunat, tahajud, duha, rawatib, kadang budat, kadang tidak. Itu maksudnya biasa-biasa. Kalau itu maksudnya, tetapi zikir yang diajar oleh Nabi ini tetap dia amalkan. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim. Ketika driving untuk pergi kerja, driving ketika balik kerja, mulutnya tak lepas subhanallah bihamdi, subhanallahil azim. Dia tetap mendapat ganjaran itu. Dia tetap mendapat ganjaran bahawa apa yang dia zikir itu dapat memberatkan timbangan amal baiknya. Jangan tanya ustazlah secara detail. Kalau Nabi cakap macam itu, amalkan saja. Tapi kalau dia amalkan itu sedangkan dia selain amal-amal wajib dia buat, amal sunat juga dia banyak buat, tentu saja derajatnya lebih tinggilah daripada yang hanya buat wajib saja, kemudian banyak berzikir subhanallah bihamdi subhanallahil azim. Akan menidurkan cucu ke anak, membuaikan. Ikuti dengan subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. InsyaAllah. Nabi yang sebut, hadisnya sahih. Satu lagi amalan yang ditanya oleh Ummu Hani ketika beliau paralyzed. Ya Rasulullah, aku ini dulu banyak beribadat tapi sekarang sedang stroke, paralyzed.
tak dapat melakukan amal seperti dulu. Dalam keadaan aku duduk-duduk ini, apa yang patut aku baca ya Rasulullah? Lihat, Nabi ajar 5 rangkap zikir. Subhanallah, baca olehmu umuhani, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Bacaan ini jugalah yang dianjurkan oleh Nabi bila bangun tidur. Selain baca doa alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur, segera baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billah. Nah, setelah itu apabila dia berdoa, doanya pasti akan dikabulkan oleh Allah. Apabila dia memohon hajat, hajatnya akan dikabulkan oleh Allah. Lagi-lagi 5 rangkap zikir ini. Dan Nabi juga pernah menyebut ketika ditanya tentang ayat 46 dari surat Al-Kahfi. Al-baqiyatus salihat khairun inda rabbik. Setelah Allah menyebut al-malu wal banun zinatul hayatid dunya. Harta dan anak-anak itu hanya perhiasan dunia. Wal baqiyatus salihat khairun. Yang kekal lagi saleh itu adalah lebih baik bagi kamu di sisi Tuhanmu. Kemudian yang ditanya, apa itu al-baqiyatus salihat? Yang kekal lagi saleh itu ya Rasulullah? Nabi pernah jawab, yang dimaksudkan al-baqiyatus salihat 5 rangkap zikir. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Banyak hadis-hadis yang menyebut. Ini maknanya dalam hidup beramallah sesuatu yang datang dari Nabi. Pasti berat membawa timbangan di akhirat nanti. Mudah-mudahan kita diberi oleh Allah kekuatan untuk itu. Ustaz, setelah mengetahui kelebihan itu semua, tak pernah tinggal sejak dulu lagi zikir-zikir seperti ini. Itu sebabnya mendorong Ustaz untuk buat buku semacam ini, untuk kongsi-kongsi. Mudah-mudahan amal kita nanti berat di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Pertanyaan ketiga. Ustaz, apakah yang dimaksudkan sebenar-benar zikir? Seperti mana Ustaz terangkan maksud yakin ada 3 macam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Menjawab soalan safar otai safar. Apakah yang dimaksudkan dengan sebenar-benar zikir? Kita kena ingat, zikir ada 3 peringkat. Ada namanya zikrul lisan. Ada namanya zikrul qalbi. Ada namanya zikrul amal. Zikrul lisan maknanya lidah menyebut subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Itu zikrul lisan. Ada namanya zikrul qalbi. Zikir hati. Ingat ya, az-zikru dalam bahasa Arab ada 2 makna. Uzkur ya akhi, madza turid? Sebut, wahai saudara, apa yang awak mau. Makna kedua, ingat. Itu sebabnya tazkirah dan kata zikir juga memberi peringatan, ingat, ingat. Oleh sebab itu zikir yang paling afdal bila mulut menyebut, hati mengingat maksudnya apa yang kita sebut.
lalu diikuti dengan zikrul amal. Kita laksanakan apa yang kita sebut dan kita ingat dalam hati itu, kita laksanakan, itu namanya zikrul amal. Jadi menjawab secara singkat, zikir yang sebenar-benar zikir bila mulut menyebut la ilaha illallah sebagai contoh. Kita ingat la ilaha illallah itu maknanya tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Lebih-lebih lagi kalau sampai kita tahu la ilaha illallah itu ada dua rukun, nafi dan isbat. La ilaha illallah itu ada 7 syarat. Yakin, ikhlas dan lain-lain. Boleh dilihat dalam buku Hakikat Dua Kalimah Syahadat. Dan dalam kehidupan sehari-hari, kita tidak akan menyekutukan Allah. Itu maknanya zikrul amal. Setiap kita nampak patung atau mana saja rumah ibadat non-Muslim, kita langsung menyebut la ilaha illallah. Ini semuanya tak betul ini. Sebab dalam keyakinan saya tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Bukan patung itu, bukan itu, bukan itu, bukan itu. Ini yang dimaksudkan otai safar otai atau safar otai safar, yang dimaksudkan zikir yang sebenar-benar zikir. Terlalu banyak orang yang zikir saja dengan mulut tapi tak ingat maknanya. Subhanallah, subhanallah, tapi lihat perkara-perkara yang haram. Zikir-zikir juga, tapi dosa-dosa buat juga. Tidak takut pada Allah. Itu bukan zikir yang berkualiti. Ustaz tak sebut dan Ustaz tidak gunakan istilah tak ada guna. Bukan. Sebut saja dah ada pahalanya. Macam kita membaca Quran. Walaupun tak faham, ada pahalanya. Tapi bila ayat Quran dibaca, kita faham pula, lagi tinggi derajatnya. Bila ayat Quran dibaca, difahami, lalu diamalkan dalam kehidupan sehari-hari, lagi tinggi. Apalagi, sudahlah dibaca Al-Quran, difahami maknanya, diamalkan secara diri, disampaikan pada orang lain. Itu sebabnya kewajiban kita terhadap Quran bukan 2. Iman dan baca, bukan. Ada 3 lagi. Fahami maknanya. Amalkan secara peribadi dan sebar-sebarkan. Itu baru namanya zikir yang sebenar-benarnya. Pertanyaan yang keempat. Masya Allah. Dah jadi 9. Kalau boleh jangan tambah lagi. Ingin dapat pencerahan Pak Ustaz. Doa Allahumma dina. Allahumma dina. Kalau sendirian, boleh ke baca Allahumma dini? Boleh, boleh. Tapi Ustaz selalu gunakan Allahumma dina walaupun Ustaz sendiri. Ustaz bayangkan juga anak cucu supaya juga dapat yang doa ni Ustaz. Allahumma hdina warzuqna wa'afina. Ya Allah berilah kami hidayah. Niatkan. Ustaz apabila keluar rumah, walaupun yang diajar oleh Nabi, Bismillah tawakkaltu 'ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Ustaz selalu gunakan Allahumma hdina. Maaf. Bismillah tawakkalna 'ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Ustaz niatkan anak-anak yang pergi ke sekolah mengajar, anak-anak yang pergi, anak-anak cucu-cucu, semuanya termasuk di dalam doa tadi. Bismillah tawakkalna. Tidak salah. Tidak salah, itu doa. Tapi tidak baca Allahumma hdini juga boleh. Tapi bagi Ustaz,
kita terlalu pentingkan diri saja. Kita juga doakan untuk ahli keluarga kita. Gunakan Allahumma hdina. Wallahu a'lam. Sekali lagi, tidak salah Allahumma hdini untuk sendiri. Tapi Allahumma hdina juga boleh seperti umpamanya kita baca Rabbana atina fid dunya. Kita tidak baca walaupun seorang diri Allahumma Rabbi atini fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qini adzabannar. Nah, Nabi ajar, maaf, Al-Quran ajar waqina. Walaupun yang baca itu seorang diri. Yang kelima, mat rajang sibu. Assalamualaikum Pak Uday. Semasa berwirid selepas salat, wuduk terbatal sebab terkentut buang angin, wajarkah diteruskan wirid tersebut serta berdoa? Terima kasih Pak Ustaz. Bagus. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Salat tidak sah tanpa wuduk. La salata bi ghairil wuduk. Atau kama qala Rasul. Tidak sah salat tanpa wuduk. Definisi salat pula, nanti kita akan belajar buku pedoman salat. Definisi salat, ta'rif salat, iaitu satu ibadat yang diawali dengan takbiratul ihram dan diakhiri dengan salam. Itu definisi salat. Bila dah salam, selesai salat kita. Sedangkan berzikir pula tidak disyaratkan mesti beruduk. Membaca wirid, umpamanya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lalu buang angin. Salat kita sah. Wirid boleh diteruskan. Sebab wirid atau zikir tidak disyaratkan mesti ada uduk. Tidak disyaratkan. Boleh diteruskan wiridnya. Yang keenam, Ustaz, biasanya apabila kita dengan ada kematian kita ucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lepas itu Al-Fatihah. Apakah tepat, Pak Ustaz? Jawabnya tidak. Tidak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca Al-Fatihah sempena kematian. Ini semuanya adat-adat yang dibiasakan oleh nenek moyang dahulu lagi. Ingat ya, kebiasaan nenek moyang tidak semestinya selari dengan kehendak agama. Sumber agama ini dua saja. Apa kata Allah, apa kata Rasul. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ayat Quran dulu. Pada ayat 158 dari surat Al-Baqarah, Allah menyebut, wa basyiris sabirin, ayat 157. Sampaikanlah berita gembira kepada orang-orang yang sabar. Lalu Allah explain, orang yang sabar itu, alladzina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Orang yang sabar itu ialah orang yang apabila ditimpa oleh musibah, lalu dia berkata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tak kira apapun musibah, termasuk kematian. Sesuai dengan maknanya kita semua adalah milik Allah, inna lillahi, dan kepada Allah kita semua akan balik. Wa inna ilaihi raji'un. Oleh sebab itu, kata para ulama, hatta terhadap orang kafir yang meninggal dunia, kawan baik kita, tidak salah kita sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sebab milik Allah itu bukan orang Islam saja, orang beriman. Orang kafir pun milik Allah. Inna lillah. Semua kita milik Allah. Wa inna ilaihi raji'un. Kepada Allah semua kita akan balik. Betul tak yang balik untuk mempertanggungjawabkan kerja-kerja kita ketika di dunia bukan hanya orang Islam. Orang kafir juga amalnya akan ditimbang di sana. Adapun tambahan Al-Fatihah tak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu, setelah dengar penjelasan ini, next time tak payahlah. Itu sebabnya Ustaz, apabila ada kematian, Ustaz akan pilih poster Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Diikuti dengan Allahumma firlahu warhamhu wa'afihi. Ustaz akan ambil poster itu, Ustaz akan kirim WhatsApp. Tapi terhadap Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kemudian ada Al-Fatihah di bawahnya, Ustaz tidak akan gunakan poster seperti itu untuk Ustaz forward kepada orang yang sedang dapat musibah. Sebab Al-Fatihah tidak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beza antara orang yang beramal ikut-ikutan dengan orang yang beramal dengan ilmu. Beza. Bukan semua poster itu betul. Ilmu yang membezakan. Mana yang ikut sunnah, mana yang bukan ikut sunnah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang ketujuh, Pak Uday. Okey, sekarang dah sampai 10. Kalau boleh jangan tambah lagi. Oh, sekarang dah jam 12. Minta maaf. Pak Uday, saya jaga ibu yang sudah tua dan lupa. Dia selalu tuduh hilang duit dan kain baju. Padahal tidak ada yang hilang. Apakah yang terbaik anak yang menjaganya lakukan? Mohon idea Pak Uday, Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, khasnya yang bertanya. Kita faham-faham sajalah. Kondisi orang yang sedang sakit, apalagi ibu bapa. Allah dah sebut dah pada ayat 5 surat Al-Hajj. Ya ayuhan nas in kuntum fi raibin minal ba'ts fa inna khalaqnakum min turab. Ayatnya panjang, Ustaz terjemahkan saja. Sekalian manusia, sekiranya kamu ragu-ragu akan adanya hari berbangkit, ketahuilah olehmu bahwa aku telah jadi kamu daripada tanah. Kemudian salah silah keturunanmu aku jadikan dari sperma, mani. Kemudian berubah menjadi segumpal darah. Kemudian menjadi seketul daging. Aku letakkan janin itu di dalam rahim ibumu. Dalam jangka waktu yang telah kami tetapkan. Ada yang menjadi, ada yang keguguran. Kemudian kami keluarkan janin itu dalam bentuk baby. Summa nukhrijukum tifla. Kemudian kami keluarkan janin itu dalam bentuk baby. Dan ada pula janin yang kami keluarkan dalam bentuk baby itu meningkat dewasa dan ada yang sampai ke peringkat pikun, peringkat nyanyuk, arzalil umur. Sampai ke peringkat arzalil umur. Umur macam budak-budak, kanak-kanak. Sekali ingat, kali lupa. Itu, dan ini dianjurkan sangat oleh Nabi supaya kita amalkan doa agar tidak pikun, tidak nyanyuk. Habis salat subuh, jangan lupa membaca wa a'udzubika min an uradda ila arzalil umur. Dalam buku ini Ustaz ada sebut. Ya Allah, aku mohon dilindungi daripada kembali kepada umur kanak-kanak. Maknanya nyanyuk atau pikun.
Kata para ulama, untuk terhindar daripada nyanyuk, sangat bagus kita selalu membaca Al-Quran. Selalu membaca Al-Quran. InsyaAllah akan terhindar selain daripada doa tersebut. Bagus dia amalkan habis subuh. Jawabannya kepada puan yang bertanya, khasnya, Ustaz yakin jemaah yang lain juga barangkali mengalami masalah yang sama. Kita selalu katakan orang tua kita banyak karenah. Kita kena ingat, lebih banyak lagi karenah kita ketika kita kecil. Tapi mak kita begitu sabar menghadapi. Karenah kita demi karenah kita sabar membimbing kita. Lalu ditakdirkan apabila sudah lanjut usia, mak bapa juga buat karenah seperti dituduhnya barangnya hilang lah, dituduhnya pakainya hilang. Hadapi saja dengan sabar, katakan mak tak ada yang hilang. Ini pun pakaiannya, ini pun duitnya. Andai kata dia tak percaya, tak mengapa, jangan marah-marah. Mudah-mudahan dengan kesabaran yang puan lakukan, puan akan layak mendapat ganjaran yang berlipat ganda dari sisi Allah Azza wa Jalla. Sabar. Kuncinya sabar saja. Sabar maknanya menahan. Ingat ganjaran sabar luar biasa berdasarkan ayat 10 dari surat Az-Zumar, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya orang yang sabar akan mendapat ganjaran bighairi hisab, unlimited. Ada pula yang mengartikan masuk syurga tanpa dihisab. Begitu peranannya sabar. Ustaz hanya dapat jawab seperti itu. Bagus juga kalau selalu diperdengarkan kaset atau CD bacaan Al-Quran selalu. Mudah-mudahan orang tua kita selamat. Amin ya rabbal alamin. Yang ke-8, salam Pak Ustaz, apa hukum salat ghaib? Salat ghaib ini adalah jenis salat jenazah. Caranya sama betul. 4 kali takbir. Setelah takbir pertama, Al-Fatihah. Takbir yang kedua, selawat. Setelah takbir ketiga, doa. Setelah takbir yang keempat, salam. Begitu ringkasnya. Cuma bezanya salat ghaib dengan salat jenazah. Salat jenazah ada jenazah di hadapannya imam. Ada jenazah. Salat ghaib pula salat jenazah yang di dalamnya atau yang di depannya tidak ada jenazah. Itu namanya ghaib. Adapun caranya sama betul. Jadi apabila ditanya apa hukum salat ghaib Ustaz? Nah, bila tanya tentang salat ghaib ini hukumnya fardu kifayah. Pada asalnya fardu kifayah. Ada orang yang umpamanya meninggal dunia terhempas dari pesawat, kapal terbang, tak dapat dikesan. Berlakulah salat ghaib. Sebenarnya salat ghaib ini ada 2 pandangan. Ada yang mengatakan fardu kifayah. Bila orang tersebut meninggal di dunia di negara orang kafir yang tidak ada salat jenazah di situ. Salat ghaib pertama terjadi di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika Nabi mendengar Najasyi, raja Ethiopia, Habasyah yang telah memeluk Islam, Najasyi namanya, meninggal dunia. Nabi salat ghaib di Madinah. Karena di
Habasyah tak ada orang Islam kecuali Najasyi. Karena tidak ada yang melaksanakan, lalu Nabi salat ghaib di Madinah. Tetapi hari ini apabila meninggal seseorang di Amerika, di Britania, di mana-mana saja ada umat Islam yang handle, sebab di mana-mana ada Islamic Center. Karena sudah dilaksanakan di negeri itu, lalu kita tak payah lagi salat ghaib. Ini pandangan yang pertama. Salat ghaib itu hanya dibuat bagi orang yang belum dilaksanakan atau tidak dilaksanakan karena ketiadaan orang Islam di tempat itu. Pendapat yang kedua, bila salat tersebut atau jenazah tersebut sudah disalatkan salat jenazah, masih boleh lagi kita buat salat ghaib. Dan majoriti ulama fiqh berpendapat atau cenderung pada pendapat yang kedua ini. Seperti dulu kita mendengar Buya Hamka meninggal dunia. Kami waktu itu di Madinah sebagai student buat salat ghaib. Kita mendengar seorang pemimpin meninggal dunia di negara lain, lalu kita di Malaysia buat salat ghaib. Jenazahnya tidak ada di depan kita. Ustaz cenderung pada pendapat yang kedua. Wallahu a'lam. Itu tentang hukum. Yang kesembilan, second last. Assalamualaikum Pak Uday, adakah berdosa anak-anak menantu yang tidak berterusan menegur perbuatan orang tua yang tidak menutup aurat dengan betul dan masih melakukan perbuatan khurafat? Pernah ditegur oleh menantu tetapi dimarahi. Menantu tidak menegur perbuatan mertua semenjak dimarahi. Adakah melalui berdoa sahaja mencukupi? Karena itu ada dalam hadis sebagai perbuatan selemah-lemah iman. Jazakallahu khair. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz pernah sebut dan berkali-kali sebut, ingin jadi insan yang tidak merugi. Dengan kata lain, ingin jadi insan yang berjaya dan menang dunia akhirat. Syaratnya ada 4. Tertera dalam surat Wal Asri. Sesungguhnya seluruh manusia dalam keadaan rugi kecuali mereka yang ada iman. Illal ladzina amanu, yang ada amal salih wa amilus salihati wa tawasaw bil haq, berpesan-pesan dengan kebenaran, yakni dakwah, menyampaikan, wa tawasaw bis sabri, sabar. Sikap Anda sebagai menantu menegur mak mertua atau bapa mertua yang banyak buat syirik dan khurafat, dah betul dah. Tapi andai kata Anda ingin menjadi orang yang bebas dari kerugian, Anda perlu satu lagi, sabar. Walaupun dimarahi. Ustaz sudah sebati dengan prinsip ini. Berapa banyak orang yang tuduh bukan ajaran kita. Padahal kita ada dalil Quran dan Sunnah. Cuma dalam penyampaian kita kena sopan. Hari ini Ustaz suka dengan istilah pencerahan. Ustaz, kami mohon pencerahan. Ustaz beri pencerahan. Mau ikut, alhamdulillah. Tak mau ikut, awak tanggung sendiri. Jadi sama halnya menantu tadi. Jangan berhenti walaupun dimarahi. Cuma Ustaz cenderung dengan hadis Nabi sebagaimana yang disebut, man ra'a minkum munkaran falyughayyir bi yadihi wa illam yastati' fa bi lisanihi wa illam yastati' fa bi qalbihi wa dzalika adhaful iman. Apabila kamu melihat suatu kemungkaran, mak mertua ulang-alik ke bomo, mak mertua buat perkara-perkara syirik dan khurafat, mak mertua buat perkara-perkara bid'ah,
tegur dengan tanganmu. Maknanya bila kita ada power, nah kita sekarang tak ada power. Kalau tak mampu dengan power, karena kita tak ada power nak menegah mak mertua dengan lisan, tegur. Cuma tegur ini akhirnya dimarahi. Kita pun ingin jaga hubungan baik kita dengan mak mertua. Nah, wa man lam yastati fa biqalbi. Andai kata dengan lidah pun tak mampu karena dimarahi terus, hendaklah dengan hati. Kita tidak menyetujui perbuatan itu dengan hati, walaupun ini digolongkan sebagai selemah-lemah iman. Tak mengapa. Sebab itu yang kita termampu. Oleh sebab itu, andai kata tak mampu dengan kuasa, power, dengan lidah, cukup dengan doa. Doa, Allah Maha Tahu. Mudah-mudahan Allah kabulkan doa anda. Ini cara, itu sebabnya dalam dakwah ini Ustaz pernah sebut ada 4 rukun. Da'i, pendakwah, mad'u, audience, orang yang akan kita dakwahi. Yang ketiga, al-haq, kebenaran. Ini tentang maudhu' topiknya, mesti kebenaran, mesti yang benar kita sampaikan. Dan yang keempat, iaitu uslub. Yang keempat tu uslub, iaitu cara kita menegur. Betul apa yang disebut oleh yang bertanya tadi, dia tetap menegur, cuma karena dimarahi, dia terpaksa berdoa. Betul, jalannya itu betul insya-Allah. Dan yang terakhir, Pak Ustaz, kalau boleh tak kalau doa dari hadis atau Al-Quran ditukarkan dari dini kepada dina? Hadirin dan hadirat, boleh tak doa yang dalam hadis Nabi atau Al-Quran daripada dini menjadi dina? Dini maknanya agamaku, menjadi dina, agama kami. Li, untukku, menjadi lana, untuk kami. Rabbighfirli wali walidayya. Kita boleh tukar menjadi Rabbana ighfir lana dzunubana wali walidina. Asalnya wali walidayya. Jawabnya boleh. Bukan hanya dari Nabi, tapi dari ayat Quran juga boleh. Dan inilah dalam ilmu balaghah, iaitu ilmu retorika bahasa Arab, dipanggil dengan iqtibas. Iqtibas, iaitu berdoa dengan mengambil kira ayat Al-Quran. Cuma kita modified. Bukan kita modified Al-Quran, kita modified bahagian doanya saja, supaya bersesuaian dengan maksud kita. Sebab hadirin dan hadirat, ada satu hadis yang menyebut sebesar-besar pengkhianat orang yang berdoa untuk dirinya lalu diaminkan oleh orang lain. Kata Pak Imam, Rabbighfirli wali walidayya, Allah ampunkanlah dosaku dan dosa kedua ibu bapakku. Jemaah di belakang, amin, amin. Kata Nabi, orang ini sebesar-besar pengkhianat. Sebabnya kita perlu tahu juga dalam berdoa, andai kata ada jemaah yang mengaminkannya, kalau kita berdoa, bukan hanya sempena selepas salat. Kalau kita diminta untuk berdoa di satu majlis, lalu kita doa untuk diri kita sendiri. Seperti Rabbighfirli wali walidayya. Allahumma inni as'aluka, ya Allah, aku memohon kepadamu ilman nafi'ah. Padahal kalau kita berdoa untuk ramai, Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah wa rizqan thayyibah wa amalan mutaqabbala. Jadi bahaya orang yang berdoa untuk dirinya padahal dia diaminkan oleh orang ramai. Dan Nabi sebesar-besar khianat. Hadirin dan hadirat, Ustaz kira cukup sampai di sini dulu.
Kita jumpa lagi esok insya-Allah jam 10.30 dengan pelajaran akidah. Kalau tidak salah, hukum menjadikan kuburan sebagai masjid. Menjadikan kuburan sebagai masjid. Yang makna lainnya, orang yang terlalu mensuci-sucikan kuburan, keramat ke, kubur wali ke, apa hukumnya? Jangan lupa untuk bersama esok penjelasannya yang lebih luas. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.